Buin pidan. Nah, buina né jani lantur malu gerah makuarah tekéning Paman. Disuban nyén lantas Paman ngemasin ané madan padem. Nemu lara ateman jai. Tuah sakayang-kayang anak ka buka Paman, tenya nemu ané madan lara pamekas atman anak ka buka Paman. Dadi atma kanrakan. Ingetang pesan nyén to raos gelah nyén to Paman. Tuah atman Pamané kabayang-bayang, tuah paba kasasar atman anak ka buka Paman. Luya kadi ulat ali. Buina yén té bilih-bilih nyén raosang gelah Paman. Waluyané kadi ulat alit kéto ban gelah ngraosang Paman patih sida paksa. Lebak kemarin gawe Nah, buina sing ja buung anaké buka Paman, gumanti dadi dasar kawaké, kalebok ditu di dasar kawah Candra Goh Mukuni. Upata wacana. Sang Prabu. Ih, tuah ja kadi asapunika maka daging wacanan Ida Anaké Agung katekaning dané patih sida paksa. Sida paksa. Wénten raris panulamen Ida Anaké Agung kadi asapunika, bih, Déwa Ratu Agung. Mawasana nek ulun angen dané patih reki miragiang. Manah dané Lintas di Wih, Déwa Ratu Agung, mawasana sedih tan kadi-kadi, kimanah rakriana patih sida paksa. Dados sami. Sami pejah. Yén té manut kadi manah dané patih, Duh Déwa Ratu Agung. Napi ké sané makada kadi punika inggihan wacana Ida Anaké Agung. Ngamé-ngamé padéwékan titiangé ngantos pejah. Kadi punika ané ngawinayang sedih manah dané patih. Wiréh rasa tan prasida. Né mangkin nitinin buat titah Ida Anaké Agung nyujur swargané, gumantiné kamanah tan prasida antuk dané patih. Ngamargini. Titah Gusti. Maka cenepnyané wénten raris makadi titah Ida Sang Prabu Sila Kramuni. Dané manyembah. Dina kalaning punika ngraris ngaturang sembah bakti Idané patih, Duh Déwa Ratu Agung. Sinambi nangis reke dané patih sida paksa. Inggih Ratu. Sri Bupati. Manut kadi daging baos dané patih. Pidaging mamitang lugra titiang Ratu Anaké Agung. Titiang wantah mangiring. Wénten minakadi titah Aratu kadi asapunika ring déwék titiangé, wantah satinut sairing padéwékan titiang Aratu Dwagung. Manut kadi Maka ceneknyané manut kadi rentuh panulamén anggan palungguh. Déwa Aratu katiwakang raris ring déwék titiangé. Paramané kapuputang. Gelis punang peparikan satua caritané sampun kajanekang kapuputang reke daging peparumané. Sida baksa taler pamit. Mapawiwit sampun puput reke daging peparuman, né mangkin dané patih taler nglungsur mapamit reke dané. Ngungsi karang kepatihan. Mapawiwit tur maning madasar manah sebet né mangkin dané patih saha gegesonan reke dané nyujur karang kepatihan.